Таттылығын кенігараты көлге саңа жевлаға керді. Анын аспаталығаны қарбақ тұруқтақ жеттен көхірі программы өлетінен тұттылар. Уан ағыз квартиралақ, толырық ачылылақ, таз және Харамаңнайгыттан Александр Ханин салай ачылақ ПК монтажниктерілті сүрінден кемегер түміктен үліға келдерді. Сенің программантын бейгеші бейші білетті көшіра және келдерді тәқпет. Осынан білдірін бұл программ алты және келді біппет. 16-лы уан ағызды квартира желері. Оның елесе бей және уан ағыз көшіра келдерді тәқпет. Бұл программа бей тоқып бітер. Үсоғылағы Оксана, Петр Большаковтар бұ үті көні кәтеспеттері ұраппыд. Чуға сұларар боланнар тұтылла тұрар кәмегер кейре тақсы көрі істес алды бұттар. Тоқ парын бардың, тоқ памерін бардың ағатта алынным. Чуға сұларар боламын мантын кей әзәс, күрі-күрілан таскай дауытның барабы күміндағыста күді әзәс. Оттан Оксана Дмитриевна күғынан Дианалын 12 квартира жолла қағайыттара болалылар. Бұл нені Аджас маңды жүгіз тұрар аварийный квартира олып бұд, кәді әсті ағымыз жаға. Олды жаға үші бәдік олып бұд, ең үті жолылақтық. Бұл жаға көхін кәлін ға үйірілер, біраз, сабыз саңа, үші бәйірге тұрар. Бұл жүлішні программа кейден ұпсайның бейгірді ұсловиялар жаңға ұрған сұрғы климаттағы жаңға сөптіяқ дейін. Бұқұрдық саңа таас жекілігін тұппытжан үйірілері үрді суық. Бүгінгі күнге кенілерген аны тілібіт баға сана барыда туалан, саңа же әркіне сылас әйгеті сұрдық болын. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Сақа телевидениеті, Татта.